Mira, me encontré a esta cosita. ¿Por qué estás triste? Es que nadie se ha suscrito a este canal y tampoco le han dado like al video. Y si no le dan like al video, yo nunca voy a poder bailar. No te preocupes, pequeña. Nosotros te ayudaremos a bailar. ¿En serio? Sí, aquí tienes. Toma.